Herr, du bist du, o mäi Gott, dass du naus gehen zum Fest, bestimmt hues déi d'Faaschten aus Léift zu dir asehal hunn, na sech allem enthal hunn, wat s du has. Erlab, o mäi Gott, dass d'Feier vun denger Léift an Hëtzt, déi sech aus dem vun dir bestëmmte Faaschten entwéckelt, si an denger Saach entflamen, an dass si sech doduerch dengem Luef an dengem Gedenken ginn. O mäin Här, du hues si mam Ornament vum Faaschten, wat s du virschreifs, beschenkt, dofir verschäiner du si och duerch deng Gnod a jener eis Gonscht mam Ornament vun denger Akzeptanz. Well d'Dote vun de Mënschen hänken all vun dengem gudde Wëllen of a gi vun denge Gebotter bestëmmt. Giff du deen, deen d'Faaschte gebrach huet, als en ugesinn, deen et agehall huet, da geif esou e Mënsch zu deene gezielt ginn, déi zënter aller Éiwegkeet d'Faaschten agehall hunn, a géif du bestemmen, dass en, deen d'Faaschten agehall huet, et gebrach hätt, sou geif déi Persoun zu deene gezielt ginn, déi d'Kleed vun denger Offenbarung mat Stëbs beknascht hunn a wäit ewech si vum kristallklore Waasser vun dëser Liewensquell. Duerch dech gouf de Banner gelueft, bass du an denge Wierker erhuewen an de Fändel gefollegt, gëtt dir an dengem Gebot ausernee gefaalt. O mäi Gott, maach dengen Dénger däi Rang bekannt, fir dass hinne bewosst gëtt, dass dat Bescht an allem vun dengem Befehl an dengem Wuert ofhänkt, an dass de Wäert vun all dot bestëmmt ass duerch dat, wat s du erlaabs a wat dengem Wëlle gefält, an dass si erkennen, dass d'Ziel vun all deem, wat de Mënsch mécht, fest am Grëff vun denger Akzeptanz an dengem Uerder léien. Looss si dat wëssen, fir dass geneigt si vun denger. Denger Schéinheet ausschléisse kann an dësen Deeg, wou Christus verkënnegt, All Herrschaft ass deng, o du Papp vum Geescht, an däi Frënd ausrufft, Belueft bass du, o du, dee jidderee gär huet, well du hues deng Schéinheet opgedeckt a fir deng Auserwielten dat niddergeschriwwen, wat si zum Troun vun der Offenbarung vun dengem gräichten Numm leet, engem Numm, deen d'Mënsche jeemeren deet, ausser déi, déi sech vun allem ausser dir lassgeléist hunn a sech him, dem Offenbarer vun dir selwer an der Manifestation vun dengen Eegenschaften, sou gedréit hunn. O mäin Här, deen, deen däin Ascht ass an all déi ronderëm dech sinn, hunn haut mat Faaschten opgehal. Nodeem si an hirem Äifer dir ze gefalen et am Beräich vun dengem Affer gehal hunn, bestëmmt du fir hien a fir fir si a fir all déi, déi an dësem Deeg an deng Géigewaart kommen, all dat Gutt, dat s du an dengem Buch bestëmmt hues. Gëff hinnen dann, wat hinne souwuel an dësem Liewen an am Liewen duerno nutzt. Du bass wierklech den Allwëssenden, den Allweisen.